Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage. Willi, is die Angel nei? Ja, hab ich erscht geschtern kaaft, klor, gell? Hoffentlich beißt bald ener o, damit ich Glut net für umme gemacht hab. Paule, e bissel Geduld muscht schun hawwe. Geb doch e bissel Schnur, Willi. Mach ich. Her, ich glaab's noch net. Her, ich hab en dro, ich hab en dro. Bist du sicher? Zieh die Lein rei, Willi, zieh die Lein rei. Awwer vorsichtig. Habt ihr des gehert? Habt ihr des gehert? Des muss en Kaventsmann sei. Des kannsch awwer laut sage. Also was hab ich im Lewe noch net an der Angel gehabt. Oh, geht des schwer. Oh, ich kann doch kaum die Angel halte. Oh, des gibt's doch net, her. Gibt doch kee Thunfisch im Altrhoi. Ich hab gleich kee Kraft mehr, Erwin. Oh. So en Scheiß, du siehst awwer nix bei Nacht. Willi, noch e klää bissel. Er is gleich an Land. Willi, alles klar, er is raus. Ach du liebi Zeit. Was is denn? Wie groß is er denn? Des is jo gar kee Fisch. Nee, des is en Taucher. Lebt er noch? Wart emol, ich zieh mol Taucherbrill ab. Doch nicht schon wieder Sie, oder? Ha, ich glaab's net. Unsern Ossi. Du muscht e bissel Obacht passe, wann tauche gehsch. Da sind Sie nicht ganz dicht. Sie gehen doch nicht angeln, wo ein Tauchgebiet ausgezeichnet ist. Jetzt awwer mol langsam, mein Gutschter, gell? Mer angelt schun seit 30 Johr do. Un du Nasebär, ännerscht do dro aa nix. Hoscht du, Kasper, iwwerhaupt en Taucherschei? Haben Sie überhaupt einen Angelschein? Oh, jetzt werd er aa noch batzig, der Tauchsieder. Ich mach eine Anzeige. Darauf können Sie sich verlassen. Ich mach eine Anzeige. Zieh dei Taucherbrill widder an un schlupp du nit ins Wasser, schunsch passiert gleich was. Hoscht du's kapiert, du Kaulquapp? Sie hören von mir. Da können Sie sich drauf verlassen, Sie hören von mir. Du kannsch bloß froh sei, dass die Angel net kaputt is. Do wär's mol richtig deier worre, bloß weil kee Aach im Kopp hoscht. Kumm, lass uns gehe. Do hat mer jetzt de ganze Owend versaut. Alla, uff zu de Traudel. Wer zuerscht do is, bestellt drei Schorle, zwee Korze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage.